Molweni bethunana. Breaking news namhlanje eSouth Africa. Witness D bambulele lo owayetestify kwiMadlanga Commission. So if you don't know about who is Witness D kuthiwa ngo Marius van der Merwe. Andazi uba balifumene phi ke igama lakhe because kaloku even ukutestifya kwakhe he testified singamboni in camera, so besingamboni, and we only heard his voice ethetha kwiMadlanga Commission because he feared for his life. And ke kwagqibela ke esesweleka bakwazile ukumfumana even though bengavelanga ubuso kwiMadlanga Commission. So bethunana ke uWitness D kaloku ngulo oveze ubungqina boba uchief deputy we-EMPD uJulius Dr. Mkhwanazi nguye owa instructor into yoba they need to dispose of the body kwi-mine shaft or edamini, because kule operation ababayenza into yenzekayo kule operation they were suspecting into yoba kukhona some goods that were stolen, and this suspect engafuna uthetha inyani, and apparently the person was tortured ngamapolisa, bamtorturisha by ukufaka ilantoka a black plastic bag on his head into yoba angakubisakwazi ukuphefumla, hoping into yoba he will tell the truth. But eventually he died accidentally, but ke babengazi into yoba uzosweleka, yena uthi waphuma erumini engekasweleki. So after esebhubhile ke ngoko they called uJulius Mkhwanazi. Fika uJulius Mkhwanazi uyam-identify into yoba wayedriver imoto enjani, enxibe ntoni, wafika ngabani ixesha, and then wabesethetha ke into yoba no, they are going to be in serious trouble. So mabenze lento, take the body and dispose it of a dam or a mine shaft, and they did that. That happened in 2022, yes, and surprisingly nothing was done by our law enforcement agencies. From 2022 we are in 2025 ngoku, zange kube khona into eyenzekayo, because apparently Marius van der Merwe wayireport loo nto le because ibengamlalisi, so wayireport into bakhona into enjeni eyenzekayo. And uIPID has been following this, and yeah, so ke ngoku on Friday, if you remember, uJulius ubiziwe Thursday and Friday ube kwi-commission, bempheka ngemibuzo about the blue lights awazinika uMatlala and zonke izinto wethu azenzayo. Nokhumbula into yoba uyabaleka nasekubeni ikhopha as law enforcement agency, bafike phayana babe ngathi bazobamba baphinde futhi bathathe ikhopha and zonke wethu man i-criminal activities ezenzekayo baphakathi as law enforcement agencies. So lagoli phofu. So ke ngoku uyabuzwa kuJulius Mkhwanazi into yoba kwenzeke ntoni, uthi hayi yena akazi into about the dead body. Yes, yena wabizwa, uyavuma, wafika, there was a house. If benibukele kahle khona apho ade waphakama khona ezama ukuchaza into yoba wayejika kule kona, wajika khona imizi emihlanu to this plot ntontontoni, waphakama wama ngenyawo, kwathiwa no, cool down, hlala phansi, esela amanzi, ethini. But you could tell if ungumuntu nawe uyambona umuntu oxokayo, uyabo, you could tell into yoba uphika into ayaziyo, uyabo. So kwa izolo ke, same day that uJulius Mkhwanazi etestifya ngayo kwiMadlanga, uthe ebuya nefamily yakhe ke this Marius van der Merwe, wathi xa sesegeyithini yakwakhe, same thing that happened to uBabita Deokaran yokudutyulelwa egeyithini, it happened to this guy also. Bafika uHitman
and assassinate nje in front of his family, in front of his 2 children and a wife. And he was declared by paramedics on scene. So it is a worrying factor because as South Africans, we are worried about abantwana bethu. Fine, thina sesibadala sizofa, but we are leaving our kids kulento esikuyo ngoku into yoba injani. And i-justice system yalapha eSouth Africa nje iyenye into, we have no trust kumapolisa at all. So where do we run to if we are experiencing these problems on a serious note? Sizobaleke. We are scared of policemen. We are scared of law enforcement agencies because even Payana, they also tried to plant the firearm. That's what they do. Seva go General Sibiya into yoba IPID has been investigating these policemen that are planting the firearms to the dead bodies, like xa bekufumene and mhlambe ubanika a hard time or kuthini, they will shoot you and plant a firearm, but you shot first and nabo ke babe sebephindisela. So yeah, that's the country that we live in, Betunan. May his soul rest in peace. And we are going to be mobilizing for justice. Thank you.